ancedile amazulu kwinto ye-march on march. Yes, siyavuma. Into engasoze yenzeke siqhelwe ngamazulu. You understand? Inhle into abayenzileyo, we support them. Wena Zero namazulu nentelezi khange sinibiza apha e-Eastern Cape nisizele nazo sincedisa, siyabonga, sithe enkosi. But sanuyenza loo nto lena icimba ni-above us. Akekho umntu oyozabe above amaXhosa. Thina singamaXhosa xa ufika apho uzawufika ipapa uthi yifafa mfana wam. Asifuni ugezeleka, akekho umntu above omnye. If nifuna sisebenzisane sizawusebenzisana, kodwa soze nibe above amaXhosa. And lixesha lenu ngoku ninamazulu to stand. uMandela has done this, uWinnie Madikizela Mandela has done this. It's the time to shine for amazulu, to stand for the country. We've done it as amaXhosa. We've always been standing, Mawam. We've always been there. Even the Eastern people who were there, Sansiza. Papa now, but you're being ungrateful, ma. Kodwa umama bengamelanga ayiphathe indaba yentelezi. Uphathela indaba yentelezi. Why ulwa sisi? Why ulwa? Ulwelani. Why are you fighting? Uyiphathela indaba yentelezi, uyiphathelani? Asimuze, yeah. She's being ungrateful, Godwa ma. Uma is being ungrateful. You can say whatever you want to say without being rude. It's long time please ngikombela kubalabula Vatsonga please umuntu makamele itribe yakhe apho okanye mina niyimela Vatsonga sibe together but xa nigeza sizawunicorrect akho mntu uzawugezela omnye umuntu apha ngotribe yakhe nifuna sidibane sizawuhlangana mapeti niyimela Vatsonga nabakubulabula namaXhosa azimele xa sihlangana sawuhlangana song uZiro uyabheda kulona ulanda ku-live shame. Okay, guys. You're being ungrateful, God, ma. You're being ungrateful. Zero. We helped you at Eastern Cape. We helped you with democracy. We helped you before 1994. Kani, thank you. Ma, Kani, thank you to Amazulu. Ma, thank you. Guys, umama uMxhosa thina namaXhosa we always been together since long time. Hey guys, please can we give him